Umubasto yo murabwate kanisa nkorandiere buya kabisa nchiri. Chinga kicha siasa barayimbale bakora agenda se kanisa yaye. Elinde Washiriki ibada. Nababwata nibe kanisa iyo. Na kero kende konyora masabo na barabuko barungamba agenda bashiriki ase kanisa gete. Lakini kumbuka mwanasiasa ni mwanasiasa siku zote. Ndio hivyo bwana. Wono igakane tie bombasto yo gakane tie babwata nibaye mba baise koe kubesende yonse na barasiasa. Nande baba se kusaba banasiasa besende yonse ya siasa. Akabakani kabisa babwata nibaye. Igerumate umwanasiasa ngotakane na ndo bwato kanyerere abananchi bako kora kieke bakonyo umate none matanga ngorore ngaki muntu gatenenire elinde kuriya fatake amaguta nimbwate chiri ubere fata guchira ngoko bekerande gari era kubekera maguta ekwaye elimure yale gotera ngoba gorande sore chiri bugete abawo jaka igo bono ko ngiago igo siense na kiyo kumuterenya na ende gagusukake unagukwanake ukwaniri tafata je fatoro bono igungo te bintu kia basa nalinga matanga gete ndio musubaje yo mwana siasa agasabali bagagenda ase mubasta akamwali baga mubasta uyakabekera niyo koganigete eono atagete akole ruonye konyarekana ndio mwana siasa ulikagenda kukwana pastor akaigunge direction ye yaro jigoji magana itinya tageti ndio uko monaja neri kondo omudenga mbiamono irinde signal yo ngakora igokora mwana siasa ulikakora kurwalia wateba ngoko ni kuli kwabeka sengenjo kwabuthura likondo bora tidioko awumia agaikara zaika kurugorali tidioko kwa bora kabeigo ikiantu amba kuigwana bo so goreke bobe aga igate waro pastor bobe pastor ikiana ba compromise yo umwana siasa ndo mungaini ayo kwimuka ni bibiri nena bwate kibungo kia ya siasa una basta kwimuka tebaka kia merengani ngorengani ri gose kibungo ki dere kwimuka arolete kibungo kia ya siasa gete yego gotenga basta manyete ase kibungo kia siasa onye mwana siasa yokoro kwa wae ibere isaro na isatu kote bere nita ko koja basta baguta guchire rulia era Orio gojikoradia como alegeta oyo gojikoradia rero oro basto yokadire ababwata dibaye babe chingondi chiekene baba bastaarabu mbaba se kubwata na kuganichiwe sia banasiasa abashirika abona kibari yakititi mbakwane dikende igo bakirete akabatenga mwa bastaarabu mukwe kondo wa staarabu okay abana siasa bajire tote base kanisa gete ndio kero mondo mas ingakia kero mondo ata getogo saberwa ewana ave kirwa maoko na kioko la ndo mubasta ate no gusabira mondo bunaje kubwata kana nigenda bwate na kioko saba teja sawa le moyo gusaba aba ya na rotari komini amokonya ire ara na rotari komini abasiri asikiagera nkwege is my imagination ni kiagera indeed raja sawa ko mugurekaria ayo no mubasta tugura sabire ndo yo mona yote benga kinje na sabire torie na yenda basta gusabire umwao ikiaraga tia ino so for the best thing just avoid them agara siasa igumo basta ombi ya banje tini kwenda osimondo nje tindi gosabira muntu nganyasaye ngatiyo yo no ayenchwe kanisa liba gatoko ita kaibero kwanya bana inchi nganora ngoriyo lekenda hata bakabana siasa bakabwate kibungo gete nganyasaye rero kubeka baraida idorusia nyasaye rusinya gete mbeke nyasaye umanyire already ngo jakabo muraigete lakini tu akwana nero mukoro bagande inchi ninjengire egani nganyasaye gora jeke yo ndiri goro agiri engaki nere buya gutumeka akabungo gete gago gofiti utamadinga ya marika ali acha gerete kurwa mojaka no yo nuru o muku tadha no weke bugeke ayota gete gutumeka swali la Dondoo tu sentence yemo eyoka ego edio moino nganya saga akina yo kubeka barai naende kwa Rusi bono Rusi oyo ombeke okay naye kwa modelia mubeke lakini ayota no consulted ne did you consult anyway
Nyasaye no munyanguru tigana na Nyasaye bwana. Na ndi gagochora kolengana no gwanje kwae. Yes. Sombu y'abantu mbaye kuchiwa siasa. Ndi munamalika otebanga era ni gakorore nkoro y'omuntu. Taikora no munya bantu akoro. Tali kuri likieni sika. No. Liki na bora asiri na ende. Of course. Samuel tambe te gotanta nekera gotebigunga gendo yese. Ta roje the first boni urukweli abwa gatebanga. Nero murai tata ro. Nero boto runjaro. Rona li mureli tata linga ni gatera liye. Oje mali kwera yara goje. Maguta kanga goiteka. Nero boto runjaro ri. Nando yo kabira gaje. Bonsi bagacha tata maguta kanga goiteka. Bakokubolinga no. Nyasaye tali monga inere litali gonto mabusa no. Odinaro diga. Yawo dinga abana baelire tata. Odinaro diga ire. Ngatigana na gaisi akalegeti. No. Ndoli goikaraza wakakara. Akabegete tupo gaje. Ndoli goikaraza wakagacha. Karete. My friend. Umuntu natume tuole kulenda cyombe kirika bwade. Egere gachiche gose okachire tubwe. Yeah, likely umuntu natebe tunga gendo muri place yara. Gendo bentenenera. Karajicha. Chingondo lazima jigandere kolisi. It makes sense that way. Keracha my friend ya maguta gaite. Oruhunjara ndwa maguta gaite my friend. Na babe tumugambike je. Aba tabe this state house kingiba. Na ira nete nainde kogendera ni gasi ayo ganyete ngakieka goso aya sugambi. Igono nekero nakigente ngakero kwara irire no burayi bwense matuka mukora erare make kwa mauchigo tiani. Yes. The time between anointing and your appointment. Gatia. Ndio. Very important. Siasa tigabara ibase bike kanisa tigachire libagali yabo. Liye kanisa. That's why went to kumanyanga eno mwako maguta ya kabisa. Yes. Your time of appointment is coming. Nchenta geteko tebanga murayi onde bwensi ofile tinga nata geteko sabera unchirende yonsi. Ayakara atiye ko sabera ngo chikwira chikura. Ayegende kanisa buna mubwato ni onde bwensi ayenye kuchikura siasa yawo yiko za siasa yawo. Yes. Umubasta kora nchaye kora masabo aliyabwererete ko korwa lakini talinga Nyasaye choro oyo nando yo mambyo kucha. Roje mwanasiasa oyo ache umusabere nga Nyasaye konyo yaire. Taira. Relationship ya onere na kieko. No ne etaba erega ga conclude na gi next video kwa nda simo basto likira masaba tari kuigu. Igo buama te bwagore ntoki. Wasale kirita yuji kanisa hiyo no. No egenda atigete ibara sababa na inchi ekura. Ayegenda sababa na inchi ekura. Intwe kanisa gasito naona masabo. Nako sabero molembe. Nyasaye intubone ensi yaito ya Kenya ngogenda torobo chori. Umurayi uri oratoe kolengana no gwancha kwao. Yeah. That is it. Tiganya saa kwanira abana inchi. Bamochole. Bono totebenga ki Nyasaye rero toe Kalonzo Musyoka. Oigwe kanisa ende Nyasaye toe Fred Matiang'i. Kanisa ende gaki toe Sifuna. Kanisa ende gaki toira neri gaki President Ruto. Sasa. Okunoko kanikuwa mwanya bantu. Lakini oko kanikuwa Nyasaye ngoro na kule final. Ina malika ote babo proverbs. Jago vekera bako bado. Bokutano wa. Ode bwesta yo boire nguricho vekera bako. Ode ndaba kaka baje nezituli bako. Abaka barabumbu ya. Abaka barabumbu yaze. Bako ego biende yose. Bagaka mbabu atimoja. Bako lili timo. Abaka kana bako totanda. Bako adenguwa. Who is supposed to be the clear dandel? Abaka barabumba etoko kwa wendo kisi bakoli. Nakora dire. Gareba ni bo biende yose ya. Baide na bagaka kero kubarangelie. Make sure ga ginko baule kintu kisi ine barabu. Otherwise bawe ko mwino bawo njole. Ntembarangeli bambekere inje story. Story kubota karangi okuliya. No, talima kana siasa. Ase kanisa? No. Ya kito yeda mago. Ebi jani jinda yedenga akugate. Yep, na bagaka. Ono yino ro mukondo. Totararwa sensengi tutaikaranseri kuna itutobekerwa twaegwa mati. Kirinya magorado to. Wekerwe ngo. Aba sinaru mwana sisi bachite kuligino nige magorado to gekabora. Ahí fue la estudia digo ya. Bakalingi yito bakabaja eri timo baroziri. Kwa vile elda.